Kenalin, ini ikan remora, ikan kecil yang punya kemampuan luar biasa. Dengan sirip khusus di kepalanya, remora bisa menempel di tubuh ikan besar, seperti hiu atau pari. Dia nggak perlu capek-capek berenang jauh untuk cari makan, cukup nempel dan makan sisa-sisa makanan dari inangnya. Hubungan unik ini disebut komensalisme, di mana remora mendapat manfaat, tapi inangnya nggak dirugikan. Cerdas kan? Remora si penumpang pintar dari laut.